ဂိရိမာနန္ဒသုတ် ပရိတ္တော။ အခါတစ်ပါး မြတ်စွာဘုရားသည် သာဝတ္ထိပြည် ဇေတဝန်ကျောင်းတော်၌ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ် အရှင်ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းတော်သည် အပြင်းအထန် မကျန်းမမာဖြစ်နေရှာပါ၏။ ထိုအခါ အရှင်အာနန္ဒာမထေရမြတ်သည် မြတ်စွာဘုရားကို သွားရောက်လျှောက်ထားလေ၏။ အရှင်ဘုရား၊ ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းသည် အပြင်းအထန် မကျန်းမမာဖြစ်နေရှာပါသည်။ အရှင်ဘုရား တပည့်တော်လျှောက်ထားတောင်းပန်ပါ၏။ အရှင်ဘုရားသည် ငဲ့ညှာထောက်ထားသနားမှုကို အကြောင်းပြု၍ အရှင်ဂိရိမာနန္ဒရှိရာအရပ်သို့ ကြွပေးစေချင်ပါသည် မြတ်စွာဘုရား။ ထိုအခါ မြတ်စွာဘုရားသည် ချစ်သားအာနန္ဒာ၊ သင်သည် ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းအား သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို အကယ်၍ သွားရောက်ရွတ်ပြညားအံ့၊ ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းသည် သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို ကြားနာရခြင်းကြောင့် ကျရောက်ဆဲဖြစ်သော ရောဂါဝေဒနာသည် တခဏချင်း ကင်းပျောက်သွားရ၏။ ထိုအခါ အရှင်အာနန္ဒာသည် မြတ်စွာဘုရား၏ အထံတော်၌ သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို သင်ယူပြီး အကြင်အရပ်၌ ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းသည် ရှိ၏၊ ထိုအရပ်သို့ ချဉ်းကပ်၍ ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းအား သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို ရွတ်ပြတော်မူ၏။ ထိုအခါ အရှင်ဂိရိမာနန္ဒရဟန်းသည် သင်္ညာ 10 ပါးတရားတို့ကို ကြားနာရခြင်းကြောင့် ကျရောက်ဆဲဖြစ်သော ရောဂါဝေဒနာသည် နောင်တဖန်ပြန်မဖြစ်သောအားဖြင့် ငြိမ်းပျောက်သွားလေ၏။ သူတော်ကောင်းတို့၊ ဤဂိရိမာနန္ဒသုတ်တော်ကြီးသည် အလွန်ပင် တန်ခိုးထက်မြက်လှပေသည်။ ဒါကြောင့် ယခုရွတ်ဆိုလတံ့ဖြစ်သော ဂိရိမာနန္ဒသုတ်တော်ကြီးကို နာကြားရသည့်အချိန်ကစ၍ မိမိသဏ္ဌာန်၌ ကျရောက်ဆဲဖြစ်သော ရောဂါဝေဒနာတို့သည် တခဏချင်း ကင်းပျောက်ပြီဟူ၍ ဝမ်းသာကြည်နူး သရထူးဖြင့် သီကျူးထုတ်ဖော် ပူဇော်ညွှတ်တွား ရွတ်ပွား သရဲဆဲကြပါကုန်စို့ သူတော်ကောင်းတို့။ Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā giriṃānando ābādhiko hoti dukkhito baḷigilāno. Atha kho āyasmā ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante giriṃānando ābādhiko hoti dukkhito baḷigilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā giriṃānando tenupasaṅkamatu, anukampaṃ upādāyāti. Tasse kho tvaṃ ānanda giriṃānandassa bhikkhuno dasasaññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ giriṃānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipasampeyya. Katamā dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhirattasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda aniccasaññā. Katamā cā nanda anattasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyā anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu chatthu icchatikabahiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda anattasaññā. Katamā cā nanda asubhasaññā? Idha nanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda asubhasaññā. Katamā cā nanda ādīnavasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahuādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo sīsarogo ghānarogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo kāso sāso pināso dāho jaro kuṭṭhirogo mussā paggaṇḍikā sūlā visūcikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro dhātu kaṇṭu kañcu nakkhattā viṭṭhicikā lohitaṃ pittaṃ madhumeho aṃsā pīḷakā pakaṇḍalā pittasamuṭṭhānā ābādhā semesamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utupaриṇāmajā ābādhā visamaparihārajā ābādhā upakamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇṇaṃ jigacchā pipāsā ussāro phasavoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda ādīnavasaññā. Katamā ca nanda pahānasaññā? Idha nanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nātivasseti pajahati vinodeti vyantikaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nātivasseti pajahati vinodeti vyantikaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsā vitakkaṃ nātivasseti pajahati vinodeti vyantikaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannuppanne pāpake akuse dhamme nātivasseti pajahati vinodeti vyantikaroti anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatā nanda pahānasaññā. Katamā sā nanda virāgasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṃsikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda virāgasaññā. Katamā sā nanda nirodhasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṃsikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda nirodhasaññā. Katamā sā nanda sabbaloke anabhiratasaññā? Idha nanda bhikkhu ye loke upādānā cetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā te pajahanto viharanti anupādiyanto ayaṃ vuccatā nanda sabbaloke anabhiratasaññā. Katamā sā nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā? Idha nanda bhikkhu sabbasaṅkhāresu attiyati harayati jigujjhati ayaṃ vuccatā nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Katamā sā nanda ānāpānasati? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā sosato vā assasati sato vā passasati dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati Vimocayaṃ cittaṃ attadittamīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ pattadittamīti sikkhati. Aniccānupassī attadittamīti sikkhati. Aniccānupassī pattadittamīti sikkhati. Virāgānupassī attadittamīti sikkhati. Virāgānupassī pattadittamīti sikkhati. Nirodhānupassī attadittamīti sikkhati. Nirodhānupassī pattadittamīti sikkhati. Paṭinissagānupassī attadittamīti sikkhati. Paṭinissagānupassī pattadittamīti sikkhatīti. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Tasse kho taṃ ānanda girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā sutvā so apāro ṭhānaso paṭipasampheyyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasasaññā uggahetvā yenāyasmā girimanando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmato girimanandassa imā dasasaññā abhāsi. Atha kho āyasmato girimanandassa dasasaññā sutvā so apāro ṭhānaso paṭipasamphī. Uddayī cāyasmā girimanando dhammā apārā tathā pahīno ca panāyasmato girimanandassa so apāro ahosīti. Girimanandasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena ဤသို့ ဂိရိမာနန္ဒသုတ္တံ ဒေသနာတော်မြတ်ကို ဟုတ်မှန်စွာ ရွတ်ဆိုရသော သစ္စာစကားကြောင့် တေတုမကံ 96 ဖြာ ဘေးရောဂါမှ ဝေးကွာပျောက်ကင်း ကျန်းမာခြင်းကို ချက်ချင်းခဏ အလိုရှိကြကုန်သော သင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့အား sabbadā ခပ်ခပ်သိမ်း sotthī ရောဂါပျောက်ကင်း ချမ်းသာခြင်းသည် hotu မုချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။